بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dehellu amban kēmon, tukbalte in pagsarang sukurin si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Masi-masi ne pa'in in waktuten ta'usal si hinang kinabaya'an we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan magsukur du isab kami si ka'am kēmon si patimukbi nabu sin kami, duma'in ma'ananen kami manenggetu kami mata'uhin. Sumagawa' hatu iyan tasulat we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala dehellu amban kapapanjarine bulak duk isi-isine. Pa'inte langit duk bulak duk isi-isine, in kami subey kami makatingko' si dehelluhanbi, si oras ininen, si ellew ininen, si tahun ininen. Amban iyan ga'i ne ku makapataha', iye ne me' mukaddima ley, palatun kite hap mawdu'ten, iye ne pa'inte pinangadji'an we' te kahaba' Juma'at, dambuwa' amban mukarrar tapangurung si aku, iye ne Arba'unan Nawawi. Ubus amban iyan sumampay kite si hadis, al-hadisu as-sabi' wa thalathun. Pa'inte si oras ininen sinalassayten dehellu amban kapanalassayku, maku ku tawpik si Allahu Subhanahu wa Ta'ala bang pa'in tumawwa' si maksudne, iye ne hadis ininen. Amban iyan salassayte, iye ne hadis pa'inte 37 ininen, amban 40 hadis, kulang maglabi, pa'inne, عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما، عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى، أنه قال: إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك، فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله عنده عشر حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة، وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة. رواه البخاري ومسلم في صحيحيهما بهذه الحروف. Manjari kulang maglabi iye ne hadis ininen. Amban Ibnu Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, daran inin tasabbutku, bang in kani'an sahabatin radiyallahu ta'ala anhuma, meaning amma'nen duk iye sahabat sakaruwangan. Bang kani'an sahabatin radiyallahu ta'ala anhu, dambuwa' du iye ne sahabatin, atawa dambuwa' du muslimin, in amma'nen kafir, ga'i masek si Islam. Ili'en pagbidda'anne bang pa'inne radiyallahu ta'ala anhu, dambuwa' muslimin, iye du sahabat ley. Bang pa'inne radiyallahu ta'ala anhuma, miya'an iye ne duk amma'ne. Anin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, amban pa'inne panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fima yarwihi an Rabbihi tabaraka wa ta'ala. Hātinen, tariwayat we' ne amban Tuhanne Rabbul Alamin. Allahu Subhanahu wa Ta'ala maksudnen, iye hadis tu hadis qudsi. Hadis qudsi. Hadis qudsihin kabtangan Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In Kur'anin damikkiyan kabtangan Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ngeddo' kite miya'an amban me' pagbidda'an Kur'an duk hadisul qudsi, duk asal tahati. In Kur'anin kalamullah, Iye ne pa'inne Kur'anin bissara Allahu Subhanahu wa Ta'ala duma'in iye makhluk duk mahfuz. In kani'an Kur'anin pa'inne bissara Allah sumagawa' mahfuz iye. Mahfuz. Ubus in hadisul qudsihin bissara Allahu Subhanahu wa Ta'ala gairu mahfuz. Hatihannen, men ga' be kinengkeman we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ga' pinarihala' we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sumagawa' in Kur'anin pinarihala' we' Allah, hangkan ne kamunang masa tagna' ley sampay oras kuwe'itu ga' bakas pinda. Ili'en pagbidda'annen. Ikaruwe pagbidda'anne hadisul qudsihin, duma'in iye pa'inne ga'i magpahala' bang binassa. Sumagawa' iye ne pa'inne kalamullah, Kur'an, bang binassa magpahala'. Ikatellu amban me' pagbidda'an hadisul qudsi duk Kur'an, Kur'anin binassa delem sambahayang, hinang ayat, sumagawa' hadisul qudsihin ga', parahal sali' du bissā Allah. Ika'ampat amban me' pagbidda'an Kur'an duk hadisul qudsi, iye ne Kur'anin miya'an amban Allahu Subhanahu wa Ta'ala pinabo'o pa si Jibril pī si panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumagawa' hadisul qudsihin deretso si panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta'eddo' i, i amban me' pagbidda'an hadisul qudsi duk Kur'an. In hadisul qudsihin lapalnen amban Allahu Subhanahu wa Ta'ala, duk ma'ananen amban Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sumagawa' magpaguwa'in panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam iye magriwayatin. Ubus ikaduwe pa'in me' ulama'in, ubus itu ineddo'de qaulur rajihin, qaulur rajih, itu ineddo'den. Miya'an pa'inne ma'ananen amban Allahu Subhanahu wa Ta'ala, lapalnen amban panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si dambuwa' guru kami si hadis, ineddo'nen qaulul awwal ley. Ma'ananen amban Allahu Subhanahu wa Ta'ala, duk lapalnen amban Allahu Subhanahu wa Ta'ala, maglapalin, magriwayatin panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na inin hadisul qudsi ininen. Annahu qal, pa'in panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bennal in Allahu Subhanahu wa Ta'ala makabissā. Ine bissara Allahin si hadis qudsi ininen, "Innallaha katabal hasanati was sayyi'at." Bennal in Allahu Subhanahu wa Ta'ala talukis we' ne iye ne mahāp duk mala'atin. Antag talukis we' ne si Lawhil Mahfuz. Thumma bayyana dhalik, puwas amban panulat, pangalukis we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala iye ne mahāp duk mala'atin si Lawhil Mahfuz. Thumma bayyana dhalik, bu ne pinatampal we' Allah. Pinatampal we' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faman hamma bihasanatin falam ya'malha katabahallahu indahu hasanah kamilah. Sine-sine pa'inne maggina'agen, gawgutan, ngahinang hinang hāp, sarta' duk niyatne, niyatnen sabennal, ubus ga' tahinang we' ne. Sinulat we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala dambuwa' kahāpan kompleto. Lingkat sin agama Islam. Kahāp sin agama Islam. Bino'o we' panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk ummatne. Magniyat hadja kew, magkina'agen hadja kew ngahinang iye ne kakahinang hāp, ubus ga' tahinangnu, masi-masi sinulat we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala dambuwa' kahāpan kompleto. Masi-masi sinulat we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala kahāpan dambuwa' kompleto. Kew niya' nilew. Bang pa'in panilewin, we'ey pa'inne sinulat we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala bu ga' tahinang we' ne? Al-jawab, sambungnen, sinulat we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala sabab pagkina'agenne duk niyatne sabennal ley. Kahāpan in Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Magkina'agen kew baya' ngadji', ubus ga' tahinang we' nu. Iyan sinulat we' Allah si ka'u kahāpan kompleto. Ubus meke masi meke salasayte, iye ne me' wujuh, halat, bang sa'ingge magkina'agen kew ngahinang hāp, duk martabatne. Tambuste hadisin. Wa in hamma biha, upama magkina'agen iye, atawa magniyat ngahinang kahāpan ley, fa'amilaha, ubus sarta' tahinang we' ne, كتبها الله عنده عشر حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة. Bang iye magkina'agen ngahinang hāp, sarta' tahinang we' ne, sinulat we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala kakahinangne 10 pahala'nen, 10 hāp. Sarta' bang kabaya'an Allahu Subhanahu wa Ta'ala lipatne pe hap 700. In pangalipat Allahu Subhanahu wa Ta'ala 700 tahta mashi'atillah. Si kabaya'an Allah. Bang kabaya'an Allah lipatne sabab in ka'u sabennal in niyatnun, hāp in niyatnun, sabab ka'u tapik kew si Allahu Subhanahu wa Ta'ala lipatne. إلى أضعاف كثيرة. Sampay lipat pe Allahu Subhanahu wa Ta'ala palabi amban 700 ley. Sa' miya'an, iye ne mangahinang, iye ne hinang kahāpanin, magniyat, sarta' hininang we' ne sa' miya'an pahala'nen. Ubus na sinin, ta'abutte ne. Ta'abutte ne pasal kahāp miya'an pahala' ley. Antag sinulat we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Si kabtangan Allahu Subhanahu wa Ta'ala si hadisne kudsi ininen, إن الله كتب السيئات والحسنات. Atawa كتب الحسنات والسيئات. Bennal in Allahu Subhanahu wa Ta'ala ilukis we' ne, talukis we' ne mahāp duk mala'atin. ثم بين ذلك, antag tasulat we' ne, antag talukis we' ne si Lawhil Mahfuz. Ubus pasalan pahala'ne, hekka hadis makaka. Ininen pahala' manambahayang magjama'ahin. Ininen pahala' mangadji'in. Pasalan pahala' ley depende sa' si iye hinangnuy. Bang inggehin, sumagawa' bang kahāpanin andang talukis we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala kahāpan duk miya'an mala'atin si Lawhil Mahfuz. وإن هم بسيئة. Damikkiyan, bang kane'annen magangan-angan ngahinang hinang la'at, فلم يعملها, sarta' in hinangne mala'at ley ga' tahinang we' ne. كتبها الله عنده حسنة كاملة. Hininang du isab we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sinulat, si niyatne mala'at ley, ubus ga' tahinangne, dambuwa' kahāpan kumpleto. Subhanallah. Magniyat kew, miya'an nang kew, ubus ga' tahinangnu, sinulat we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala dambuwa' kahāpan kumpleto. وإن هم بها, bang pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala miya'an magkina'agen, magniyat, sarta' فعملها, sarta' tahinangne, كتبها الله سيئة واحدة, iye du sinulat Allahin, iye magtukduk dusene, upamanen, dusenen, duse nangkew i' du, miya'an kala'atan dambuwa' du. I' pa'inte pagbidda'an la'at duk hinang hāp. Bang hinang mahāpin, 10 kahāpan, sampay ilipat pe we' Allah bang kabaya'an, sampay ilipatne pe hekka amban mahekka ley. Ubus anuhin, dambuwa' du iye ne pa'inte mala'atin. Ubus pitu kite hāp, iye ne miya'an, iye ne a'a magkina'agen ngahinang kahāpan. Niya' tu ala wujub. Ika'issa miya'an a'ahin magkina'agen ngahinang kahāpan. Ubus, piniha we' ne labeyanin, upamanin, magtawbat iye, makahinang iye duse. Ubus pihane labeyanin, pa'inne magtawbat ku sarta' magmemes ne. Pa'inne magtawbat ku si lahat miya'an. Ubus si lahat atawa si papihannen, si ellet miya'an paru'ehanne amban luma'nen, duk papihannen matey iye si tengnga'. Hātinen, ga' be makapagtawbat. Sumagawa', magniyat iye magtawbat sarta' piniha we' ne sababannen bang sa'ingge pagtawbatnen. I' sinulat we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala bisan ga' tahinangne kahāpan kumpleto. Iyan. Ikaruwe. Atawa, pa'inte, iye ne misalle, ikaruwe. Kuwe' du pa'inne dambuwa' a'a magkina'agen nambahayang hap masjid jama'a. Ubus pagtekkane si masjid, miya'an nambahayang iye barjama'a sumagawa' ga'i makage'es nengge. Nambahayang hadja ningko'. Masi inurungan pahala' we' Allah. Iye paningko'ne kuwe' du pahala' manengge ley. Sababan, piniha we' ne labeyannen, bang sa'ingge tapili hap hinang mahāp ley. Ubus ga' tahinang we' ne sababan kahāpan niyatne, inurungan iye pahala' we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala kumpleto. Ikaruwe, sine-sine magkina'agen, atawa ikatellu, ngahinang kahāpan. Ubus, Pa'inte in iye lengahinan kahāpan magkina'agen sarta' ilebbahan we' ne. Iye pagkina'agenanne mahinang kahāpan ley. Niya' hinang seddili hāp amban pagkina'agenanne. Miya'an, sinuwat we' mu'allifin na'an si ininen. Iye ne misalne, iye ne pasalan iyan. Magkina'agen, kuwe' ka'u magkina'agen ngahinang kahāpan. Ubus, ga' ne tahinang we' nu, iye ne mahāp ley, iye mangahinang kahāpan ley. Niya' subey hinangnu hāp billahi. Na kuwe' niya' dambuwa' pa'inne sahabi, miya'an kani'annen magnadar iye, magtungga'. Bang pa'inne ilukahan we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala si ka'u Makkahin, nambahayang ku duwe raka'at si Baitul Maqdis, si miya'an Palestine. Na pa'inne si Rasulullah, kuwe'itu pa'inne, pegge' ilukahan ne kuwe'itu nambahayang ku pili. Pa'inne Rasulullah sambahayang ne tu'u. Ine tungga'nu. Sabab we'ey, in sambahayang mala'ihin, mas hadje pahala' mala'ihin manambahayang si Masjidil Haramin, ili'en. Na pegge' ga'i iye tapili, inurungan iye pahala' we' Allah sababan kabentel niyatne, kabennal in niyatne, duk pagkina'agenne, seddili pe pahala' pegge' nambahayang iye la'i. Teddo' bi. Ubus, ika'ampat, miya'an ilebbahan ne takasulan. Hātihannen miya'an iye be kalisu, ilebbahan we' ne. Ubus, pa'inne kuwe' be pa'inne magkina'agen iye nambahayang salatud duha atawa duwe raka'at miya'an sunnat pama. Magkina'agen kew. Misangemin magniyat kew sana, bayang ku sumu pa'innu salatud duha. Na ubus pagkellat subu-subu ley, atawa me' isab pitu ne parangkat-dangkat ne ley pegge' meke jinari si ka'u nambahayang, pag, iye, miya'an puwas amban subu, meke kew manjari nambahayang sunnat, bang hātihannen pagguwa' mata ellew ga'i pe kew manjari, awqatun nahi pe, ga'i manjari. Subey parangkat-dangkat kuwe' ahat ne 10 minit. Pegge' waktu miya'an hangkan ga'i manjari a'ahin nambahayang, pegge' si jaman dehellu ley, sinumba we' me' musrikin, pagguwa' mata ellew, sinumba we' de pegge' bahasa i Tuhanin. Na iye pineges kite. Ga'i manjari. Na iyan. Upamanen, magniyat kew nambahayang salatud duha, ubus, ga' kew makasambahayang, niya' tekka a'a nitik dindingnun, sa' miya'an. Pa'in de kew palengngan kite. Na ga' ne kew makasambahayang sabab palengngannu. Inurungan kew pahala' we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala si niyatnu tagna' ley. Niyatnu tagna' ley. Ta'eddo' i, niyatne pegge' sumagawa' si pahala' iye ne mangahinang ley, ga' pegge' ga' tahinang we' ne. Dambuwa' kahāpan. Ta'eddo' iye. Ili'en pa'inte iye ne pasalan iye ne pagniyat bang kew ngahinang hāp. Atawa pagkina'agen bang kew ngahinang hāp. Pegge' pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Man ja'a bil hasanah falahu ashru amthaliha." Sine-sine pa'inne ngahinang hāp, pahala' teddo'nen 10. "Wa man ja'a bis sayyi'ah fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun." Sine-sine isab ngahinang iye ne hinang mala'at ley, iye du ta'eddo'ne miya'an dusehin, iye magtuk duruk iye ne dusene dambuwa' du, miya'an ubus me' manusiya'in ga' inanyaya we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ga' kite inanyaya. Ili'en pa'inte iye ne bang kew magniyat ngahinang hāp duk ngahinang kala'atan. Pitu kite hāp pa'inte miya'an magniyat ngahinang mala'at ley, ubus teddo' bi iye ne pa'inne, ilipat we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala ila sab'i mi'a di'fin ila ad'afin kathira. Ili'en kabaya'an Allah ne iyan. Bang kabaya'an Allah lipatne, lipatne hap 700, ilipat we' ne. Sumagawa' bang hinangnun hinang hāp asal istidi iyan 10 pahala'nen. Bang kite pitu hap pa'inne miya'an pasalan hinang iye ne mala'at ley, pa'inne, wa in hamma bisayyi'atin falam ya'malha, katabahu Allahu 'indahu hasanatan kamilah. Pegge' panilew hinna'an si ininen, sa'ingge pangurung pahala' we' Allah miya'an si iye bu ga' tahinang we' ne, atawa we' inurungan pahala' we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala bu in iye magniyat la'at sa ga' hadja tahinang we' ne. Na, ine ne selne. Bang kew magniyat nangkew, ubus ga' tahinang we' nu, in ga' pangahinangnu iye ley karna Allahu Subhanahu wa Ta'ala pegge' tinalew kew si iye, ili'en sinulat we' Allah kahāpan. Bang kew magniyat nangkew, Magkina'agen kew nangkew, ubus miya'an ga' hininang we' nu karna Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ili'en sinulat we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala dambuwa' kahāpan. Ikaruwe, sine-sine sampay ne magniyat ngahinang kala'atan, sarta' magkina'agen iye sumagawa' ga' tage'es we' ne. Upamanen, magdarab anuhin kudu, magurung upama, iye ne mu'allipin. Pa'in mu'allipin, upamanen niya' dambuwa' dayahan. Kani'an amarahan hininen, ni'an magbu'us sīn, magbu'us pangalta', maglabak pipitu. Ubus ka'u isab, bang ku pa'inu dayahan ku iye ley, ni'an sa'i du isab hinangkun. Inurungan iye duse we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala dambuwa'. Sabab ga' hadja tage'esne, pegge' ga' iye dayahan. Pegge' magniyat iye duse, miya'an ngahinang la'at kuwe' hinangne, inurungan iye duse we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala dambuwa', sumagawa' dusenen duma'in kuwe' duse iye ne mangahinang ley. Ta'eddo' i. Ta'eddo'. Pegge' bidda'. Niya' pa'inne hasana wahida, atawa pa'inne sayyi'a wahida, bang pa'inne kala'atan dambuwa', magsaddi pa'inne duk sayyi'a kamila. Kala'atannu dambuwa', lu'u ne ke kala'atan diki'-diki', lu'u ne ke kala'atan kulang-kulang, sa' bang pa'inne kala'atan kompleto, asal kompleto te, asal kompleto be, kompleto duk panapetne bang me' dalil kinakanin, duk diksinne, duk siline, duk kemonne, asal hāp pamangannun. Ubus bang magsigupin, tabiya' miya'an bang kalalalahan me' kette sigupan bu pī nganu-nganu. Na sa' miya'an in ma'ana sin kompleto. Ngesip-ngesip de. Ubus ikatellu. Ikatellu. Sine-sine magangan-angan ngahinang la'at. Ubus sarta' piniha we' ne sababannen sa'ingge iye sumampay hap hininangne. Sumagawa' ya'jiz. Ga' tage'esne. Ga' tahinang we' ne upamanen. Miya'an magniyat nangkew. Ubus luma'in luma' langkew. Paluma'in luma' langkew ga'i umasek. Sarta' pa'inne, subey ku makatangkew. Ngeddo' moharen. Bang hadja iye tapili. Sarta' pagla'i diyata'ne, muna'ing diyata'nehin, na niya' kurente diyalem. Pa'inne bang ku inin patugpa' ta kurente ku. Masi sinulat we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala dambuwa' pa'inte kala'atan. Pegge' piniha we' ne sababanin, sampay tapana'ik, es be, ga' hadja iye makahinang sabab ga' tage'esne. Sumagawa' kala'atan ley, duma'in kuwe' kala'atan asal makahinang manangkew ley. Eddo' bi. Ubus, miya'an ika'ampat, iye ne pasalan pa'inte, iye ne pagangan-angan hinang la'at, bang a'ahin magangan-angan ngahinang la'at. Ubus miya'an tininggalan we' ne maghinang la'at, upama nganjin aku pa'in atawa nangkew ku, atawa maginuman ku makalango, duk seddili pe billa'i. Pa'inne hinang ku sumu. Ubus pagtekka sumu, lammahan ku pa'inne. Duma'in tininggalan we' ne karna Allah, duma'in isab tininggalan we' ne karna sine duk sine, lammahan be hadja, pa'inte, meke ne. Ga' tahinang we' ne. Na ga'i magpahala', ga'i isab iye sinulat we' Allah, pa'inne. Miya'an, we' magduse, ga'i isab. Kuwe' distel takasulan be, takasulan. Teddo' bi. Sumagawa' bang iye magniyat, sarta' pihane iye ne labeyan ley, masi sinulat we' Allah dambuwa' kala'atan. Sumagawa' duma'in iye kompleto. Ili'en kapandakan iye ne hadis tu, ubus miya'an kite ngeddo' amban me' pa'idane, pa'inne, miya'an pa'ida iye ne sin hadis tu, na'an si ininen, bennal in Allahu Subhanahu wa Ta'ala tasulat we' ne andang iye ne kahāpannun duk kala'atannun si Lawhil Mahfuz. Ubus kaw niya' nilew iye ne me' a'a magma'siyat si Allahu Subhanahu, bang sa iyan pa'inne, ga'i ne ku maghinang hāp. Pegge' pa'inne, tasulat we' Allahu Subhanahu, arakala' pa'inne tasulat we' Allah, pa'inne lem nabang dunya. Ga'i, niya' dambuwa' sahabat nilew si Rasulullahin, pa'inne ga' niya' ngata'uhanne iyan si beru kew ngahinang, iye ne pa'inte, iye ne mahāp ley. Duma'in iyan hujja. Duma'in iyan pa'inte hujja. Pegge' Allah Subhanahu wa Ta'ala adil du. Duk amban me' pa'inte miya'an iye ne anune, pa'idane, ininen hadisul qudsi, miya'an hadisul qudsi, ubus pagbidda'annen tasabutte ne, ubus amban me' pa'idane, hekka manamalan sabab pa'inne kasayu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, duk miya'an kasalu'ne si me', ka'ase'ne si me' ipunne, na sine-sine ngahinang hāp, idobli we' ne iye ne mahāp ley, duk sine-sine ngahinang la'at, da'i du miya'an dusenen iye ne duse-duse, iye ne mala'at ley dambuwa' du. Ili'an pa'inte iye ne hadis ika-37in. Ubus pamambi ko' bang taha' orasin, bisan ne sugpat-sugpatante ga'i du bakas tabassaku inin sumagawa', masi sa salasay pe, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Pamambi, sepiyan ne? 30 minutes. 30 minutes pe? Na, taha' pe. Al-hadith ath-thamin wa thalathun. Iye ne pa'inne hadis amban Arba'un An-Nawawi 38. 38. Kulang maglabi hātinen hadis ininen. Amban Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ta'ala qala, man 'ada li waliyan faqad adhantuhu bil harb, wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma iftaradtuhu alayhi, wa la yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijlahu allati yamshi biha, wa la in sa'alani la u'tiyannahu, wa la in ista'adhani la u'idhannahu. Rawahul Bukhari. Manjari, amban Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, iye ne pa'inte hadis 38 ininen, makabissara, makabissa'in Panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ine bissaranen, inna Allah ta'ala qala, bennal in Allahu subhanahu wa ta'ala magpa'in. Ya, hadis qudsi du isab. Man 'ada li waliyan faqad adhantuhu bil harb. Kulang maglabi ma'ananen. Iye ne hadis ininen, sine-sine pa'in Allahu subhanahu wa ta'ala nguntara si me' waliku, faqad adhantuhu bil harb. Tantu-tantunen pa'inne patampalku si iye in bono'in. Patampalku si iye in aku kuntarahanku iye. Pa'in Allahu subhanahu wa ta'ala, subhanallah. Na'an si ininen hunit parakala' ininen. Allahu subhanahu wa ta'ala huwal khaliq. Iye magpapanjarihin, ka'u pinapanjarihin, ubus takuntaranu. Allahu subhanahu wa ta'ala maghinang narka' duk surga', ubus takuntaranu. Allahu subhanahu wa ta'ala magpakellum, magpapatey, ubus takuntaranu. Subhanallah. Na'an si ininen labeyannen, sumiyan meke takuntaranu, bang isab kinuntarahan ne nu me' awliya Allahu subhanahu wa ta'ala. Sine ininen? Iye ne me' awliya Allahu subhanahu wa ta'ala. Sinipat we' ne delem Kur'anne, pa'in Allahu subhanahu wa ta'ala, "Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Alladhina amanu wa kanu yattaqun." Ininen me' awliya Allahin. Duma'in ke pa'in Allahu subhanahu wa ta'ala, sabennal iye ne me' siye awliya Allahin. La khawfun alayhim. Ga' ne niya' katalewande si sinongde delem pakuburande, duk ine-ine ne hisab, atawakan ine-ine ne katekkahande si ellew kiyama. Wa la hum yahzanun, duk ga' ne niya' kasusehande. Iye ne ga'i ne siye suse si inambananden, ga'i ne siye suse si sinongden. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Iye ne me' awliya Allah subhanahu wa ta'ala, iye ne me' manusiya' iyan, iye ne me' siye magkahagad si Allah subhanahu wa ta'ala. Sinipat we' Allah, a'a magkahagad, wa kanu yattaqun, kaniya'anden matalew si Allah subhanahu wa ta'ala. Ili'en, ga'i kew manjari nguntarahan me' a'a ininen. Pegge' bang kuntarahannu, pinamahalaya' te'ed we' Allah subhanahu wa ta'ala in iye kuntaranu, subhanallah. Ka'ekkahan amban me' manusiya' kuwe'itu. Piye hadja amban me' manusiya' kuwe'itu pinitnahan me' guruhin, pinitnahan me' awliya', iye ne Allah subhanahu wa ta'alahin, a'a magmatalewin, a'a magkahagadin. Sababan ISIS hadja kuwe'itu urungante ka'am sampol me' jama'a muslimin. Sababan ISIS kuwe'itu bang kew magpost anti-ISIS kew, kinuntarahan kew. Ubus pina'in sampay kinoto-kotohan pe di si Malik Abdullah, sampay kinoto-kotohan pe di si Mufti, in siye pina'in munapik siye, subhanallah, dambuwa' awliya Allah. A'a magmatalew, magkahagad si Kur'an, katohanne Kur'anin. Sine sa' kinahagadte si agamahin bang ga'i siye? Matey ne me' ulama' madellubin. Ubus pitna-pitnahannu, ubus bissā-bissāhannu, ubus kuntarahannu. Essebun, o kew dambuwa' manusiya', kinuntarahan kew we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sabab sa iyan kakahinangnun. Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayh. Ga' hep niya' amban me' hininang patapit dambuwa' ipun tudju Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kinabaya'an we' Allah buwat malaingkan amban me' parkala' pinawajib we' Allah. Na'an ne si inin sambahayangin, na'an ne si inin pa'inte puwasehin, na'an ne si inin jakatin, duk seddili pe bi la'i amban me' kawajib-wajiban. Duk in wajibin na'an si ininen duma'in magsali' pahala'nen, depende sa' si alen wajib. Si sambahayang, kuwe' ne pa'inte tasabbut we' miya'an Panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si dambuwa' lella nilew si Rasulullahin, "Ya Rasulallah, akhbirni an amalin ahabbu ila Allah." Miya'an akahanun ko' ku pa'inne hinang kinabaya'an we' Allah, tagna' pangaka we' Rasulullahin pa'inne, "As-salatu ala awqatiha." Iye ne pa'inne sambahayang si waktune, ili'en pa'inne, tamanan kinabaya'an we' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duk sumpat sin himumungan Allah Subhanahu wa Ta'ala pa'inte si hadisul qudsi ininen, "Wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah." Masi-masi pa'inne ipunkun patapit si aku bin nawafil, sababan pa'inne panghainanne nawafil, ine sunnat puwas amban, pegge' bale duwe, puwas amban wajib, puwas amban farida, puwas amban iyan bang kew ngahinang seddili bi la'i, nawafil alennen, me' sunnat ziyada, ili'en, sa'ingge pa'inne kalasahanku siye. Na bang in Allahu Subhanahu wa Ta'ala malasa, fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih, wa basarahu alladhi yubsiru bih, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijlahu allati yamshi biha. Bang ne siye kalasahanku pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ininen ne resultanen. Bang in dambuwa' manusiya'in magpahekka sunnat, sa'ingge kinalasahan we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ininen ne resultanen. Bang pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kalasahanku siye, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Kani'ankun pa'inne in pakaleren. Hātinen in pakalenu iyan, kapandakan ine short bissā ininen, ga'i tabentelku manamal Yakannen, tinawpikan we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, tatu sarahannen si fawaid. Tinawpikan we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, meaning, tinaplekan we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala pakalenun amban kēmon pakale makalemmi'-lemmi', amban kēmon pakale pamegesan we' sara' agama Islam. Ine du pinakalenun, hinang kinabaya'an we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, dambuwa' amban tawpik Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Inin resultanen. Sabab in ka'u tapit kew si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ikaruwe, wa basarahu alladhi yubsiru bih. Damikkiyan, in Allahu Subhanahu wa Ta'ala jinagahan we' ne, tinawpikan we' ne matanu ininen, ga'i kew mayam-mayam, iye kēmon ne muharramat. Ine kēmon hinaram we' sara' agama Islam. Tinawpikan kew we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pinagbarka we' ne pamayamnun. Ilurungan baraka we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ga'i kew baya' mayaman demmi. Ili'en kahadjehan resultnen. Bang kew tapit si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yadahu allati yabtishu biha. Damikkiyan in tangannu inin. Ga'i inin pa'usa'nu bang ga'i du si hinang kinabaya'an we' Allah. Si tarika Panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa rijlahu allati yamshi biha. Damikkiyan duk iye ne bettisne ininen, ga'i patekangne bang ga'i hinang kinabaya'an we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kēmon pakute si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bang pa'in kēmon lale'etante ininen ngahinang, miya'an magtabang ngahinang kinabaya'an we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pa'inte iye ne kēmon lale'etante ininen amin. Duk patalane amban kēmon hinang la'at. Na bang sa iyan ne pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala ikaruwe, "Wa la in sa'alani la u'tiyannah." Bang iye pa'inne maku. Pegge' in aku kalasahanku iye pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Duk patalaku kēmon lale'etannen amban hinang muharramat. Bang iye pa'inne maku si aku urunganku iye. Urunganku iye. Ubus pa'in mu'allifin niya' nilew. Kēmon pa'inne, bahasa pa'inne mutlak, in ma'ana mutlak ininen, kēmon. Kēmon pa'inne pinaku si Allahu Subhanahu wa Ta'ala we' dambuwa' ipun miya'an. Pangurung we' Allah, duma'in muqayyad iye. Pegge' hekka nusus magaka, in ma'ana muqayyad ininen, duma'in kēmon. Diddunen, lawannen, kēmon duk muqayyad. Duma'in kēmon miya'an pinaku we' dambuwa' ipun, pangurung we' Allah. Duma'in. Sabab muqayyad iye. Bisan pe hekka ne sunnatnu, bisan pe hekka ne hinangnu, bisan pe kew kinalasahan we' Allah. Du ga'i pangurung we' Allah. Ine du pangurung we' Allahin, kēmon hinang hāp, pinaku we' nu pangurung we' Allah. Sumagawa' bang kew maku hinang zalim, parkala' riba, parkala' pa'inne miya'an pamegesan we' agama Islam, ga'i pangurung we' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisan pe sab sa iyan pangurung we' Allah, pa'inne, "Wa la in sa'alani la u'tiyannahu." Bang iye pa'inne maku, tantu-tantunen pangurungku, pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, dobol na'an si ininen. La u'tiyannahu. Dobol. Lamut tawkid, duk sinunu'an pe nunun tawkid. Sa bennal te'ed pa'inne. Atawa bennal-bennal te'ed pa'inne pangurungku. Na na'an si ininen, maku kew kahāpan pangurung we' Allah, ine-ine kahāpan, mutlak. Sumagawa' bang kew maku kala'atan, essebun ga'i pangurung we' Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa la in ista'adhani la u'dhiyannahu." Bang iye magpatalibun si aku, patalibunku iye. Ili'en result den bang kew kinalasahan we' Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang kew miya'an kinalasahan we' Allah, maku kew siye pangurung, bang kew magpatalibun we' Allah, si Allah Subhanahu wa Ta'ala, pinatalibun kew Allah, magpatalibun kew amban siksa' kubur, pinatalibun kew we' Allah, magpatalibun kew amban narka', pinatalibun kew we' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ine result den delem kahāpan kēmon. Inala'an we' Allah Subhanahu wa Ta'ala ine pagduwe we' la'i delem pangateyanun amban sabab ani'en. Pakute bang pa'in kēmon lale'etanten hinangde ininen, duk sarta' ta'usalte ine lale'etante inin si hinang pinabaya'an we' Allah Subhanahu wa Ta'ala, payamanun bi ku orasin, bang upama miya'an maglabi-labi ne, bisan palihante bi, pegge' miya'an piye sa hadis tu, bale ampat kayu sa ininen, ubus ininen ga'i inin tabassaku, ta'eddo'ku ne jama'anane tu, sumagawa' salasayan nin si beten binassa, pegge' ga'i manjari pagmananu bang asal ga'i tumawwa', si maksudnen amban iyan miya'an bang la'i tabissaku, bissā pa'inte ga' tumawwa' ili'en amban aku ne duk seyitan, eru bang la'i pa'inte ine tumawwa' si maksudnen, iyan amban Allah Subhanahu wa Ta'ala, duk tawpik iyan, tukbalku ne si ka'am ine lapal pagkilante bi kēmon. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bang niya' panilew bi manjari, pegge' tiya' me' guruten du miya'an ambat sa'an serande, duk bang anu magtabang-tabang kami kēmon, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala.